Hello khapni takte bukhuk song, tini kwtal video haino hai lamsogo norokno. Tamkhe norok ani YouTube channel no nai chajagwi tongkha khe norok subscribe khlai di, kwtal wngwi tongkha khe. Khe norokno tini haino hai chwng bahai khe nukhungo achugwi tongwino chwng income khlailainai. Chwng tabuk chini sara Tripura o chwng tabuk business kaham chwng sana thangkha khe labar no hwnwi mano. Obo hwnkha khe chwng regular income. Obo hwnkha regular business chwng khlai tong mano. Hai phano chwng labar baina thangkha chwng 10-20 hajar bai wngya. Chwng kom no rang kwbang bai khlai kha khe chwng 1 lakh hoite 2 lakh ni yago twinai chwng income, chwng business khlai kha hwnkhe chwng lab kwbang no mano. Chwng 2 lakh o komse kom no maso 50 hajar rok chwng lab khlai mano labar scrap o. Hwnkhe khapni taktai bukhuk song chwng obo hai kheno chwng bosor bosoro chwng bahai khe income khlainai. Obono chwng nogo achugwi tongwino nwng chosma thubui khaklabo kolom berwi chwng tongnani hwnkha khe chwng business khlaina nangnai. Abo bobo hai business hwnkhe tabuk chwng labar scrap paiyaui chwng tei onyo kwbangmano chwng business romyaui chwng musuk chwng 2 lakh ni 10 hajar, 10 hajar khe chwng chikon chikon paikha khe 2 lakh rokni chwng musuk paikha khe chwng 20 ta mano. 10 hajar khe paikha khe, hwnkhe nwng do 20 hajar khe pono paikha, hwnkhe chwng 10 ta manai 2 lakh ni. Hwnkhe chwng abono 5 mas ba 1 bosor chwng kaham khe charwkha khe chwng yang 20 hajar khe paikha khe chwng ayang komse kom no chwng 1 bosoro 40 hajar rok chwng phalwi manwi o. Hwnkhe aro 50-50 lab rok manai. Kobai kheno chwng chikon hai khe chwng twrwk twrwk chwng kha logwi nai chwng business khlai kha khe chwng salsa kotipoti malik wngwi, crorepoti malik wngwi chwng thangwi mano. Kahaini bagwino chwng a samung rokno chwng twrwk twrwk khe chwng tamo samung khlai laino khapni takte bukhuk song. Hwnkhe norok ani video no jodi soino norok chajagwi tongkha khe norok support khlai tongdi, norokni thani teibo omo hai chwng nukhungo tongwino chwng bahai khe income khlainai, chwng bahai khe rang puisa ajinai, oborokno chwng nailaino. Hwnkhe chwng tabuk romdi, chwng rajmistri samung khlaina thangkha hwnkhe chwng onek satung manjaknani nango. Hwnkhe hai phano abo jar jar kaisa jar jar samungni sok. Hwnkhe abo hai kheno chwng bo samungno man, chwng bo samungno chwng kaham khe uansugwi samung khlai man, chwng a samungno no chwng romnani nango. Hwnkhe chwng ahai kheno chwng twrwk twrwk chwng kasaui thangmanai rang puisa rogo tei chini tomung chamung joto change wngwi thangnai. Tei khapni takte bukhuk song osukno norokni bagwi chwng obai kheno chwng khaklabo kolom berwi mokolo chosma kosom thubui chwng kaham khe tongnani hwnkha khe chwng income khlaina nangnai, chwng business kaham khlaina nangnai. Aswkno jotono no hambai.